Astagfirullahaladzim. Kang, kalau buang sampah jangan sembarangan atuh, Kang. Saya teh lagi sesapu. Emang kenapa sih bang? Suka-suka gue lah. Emang ini tanah punya lo? Bukan kan? Kalau nyapu, nyapu aja. Lu tuh ya dibilangin, ya jangan sembarangan. Saya kan lagi nyapu, hargain atuh. Buang aja tuh, buang. Astagfirullahaladzim. 10 we kaos maneh. Entar lagi. Tapi benar juga ya sih. Ngapain juga gue harus buang sampah sembarangan? Kalau gue balik lagi takut ditelag. Tuh, gimana nih? Bingung. Ya udah deh, gue minta maaf dulu deh. Kang. Nah, mana balik diri? Kang. Bukan kayak gitu maksud gue. Kesini tuh mau minta maaf. Maaf, Kang. Lu jadi orang. Ya udah, gue maafin. Asal besok lu jangan ngulangin yang kayak gitu lagi. Seenggaknya kalau lu gak mau bantuin, jangan buang sampah sembarangan. Permisi dulu. Ini mah lewat gak permisi. Buang sampah sembarangan. Gak tahu apa gue lagi nyapu. Dan kali jangan kayak gitu lagi. Kayak yang gak dididik aja lu. Ya udah, gue maafin. Ya, Bang. Makasih, Bang.